Un nouveau jour se lève où la puissante main du Seigneur. Il apporte avec lui l'opportunité sacrée de chercher refuge en celui qui soutient chacun de nos pas et connaît chaque besoin du cœur. Aujourd'hui, l'âme s'incline devant la grandeur divine à travers le psaume 27, une déclaration vivante de confiance où la lumière du Très-Haut dissipe toute obscurité. Le salut se manifeste comme une certitude absolue, et le refuge éternel enveloppe celui qui crie avec sincérité. Le psaume 27, verset 1, déclare : « Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur ? Le Seigneur est la force de ma vie. De qui aurais-je crainte ? » Calme ton cœur, respire profondément et reste dans ce moment sacré, car la présence de Dieu est là, apportant paix à l'âme, fermeté à l'esprit et force pour continuer. Seigneur, ta présence remplit cet instant de paix, de force et de sécurité. Sous ta protection, le cœur trouve le repos, l'esprit trouve la direction et l'âme retrouve le souffle de l'espérance. Rien en moi n'est caché à tes yeux. Tu connais chaque fardeau, chaque lutte silencieuse, chaque pensée fatiguée et chaque besoin qui n'a pas été exprimé. Pourtant, ton amour demeure ferme, constant et puissant. Il soutient ce qui semblait affaibli et rallume en moi une foi qui se relève devant ta grandeur. Le psaume 27, versets 2 et 3, dit : « Quand des méchants s'avancent contre moi pour me dévorer, ce sont d'eux qui trébuchent et tombent. Même si une armée campe contre moi, mon cœur n'a aucune crainte. Si la guerre s'élève contre moi, je reste confiant. » Père bien-aimé, cette parole réveille le courage au plus profond de l'âme. Elle montre que la victoire ne vient pas de la force humaine, mais de ta main étendue sur la vie de celui qui se confie en toi. Quand les pensées envahissent l'esprit, tu restes une défense sûre. Quand la peur veut grandir, ta voix s'élève plus forte et apporte calme et stabilité. Quand le cœur se sent sous pression, ta présence devient refuge, protection et soutien. C'est pourquoi, en cet instant, toute angoisse est déposée devant ton trône. Toute inquiétude est remise entre tes mains, et tout poids intérieur se soumet à ton autorité. Car en toi se trouve le secours, la délivrance et la paix véritable. Touche maintenant chaque domaine qui a besoin de ta lumière. Fortifie l'intérieur, renouvelle les forces abattues, relève le courage affaibli et affermis les pas dans la sécurité. Que ta présence soit ressentie profondément, apportant consolation à l'âme et confiance pour avancer. Dans ce moment de prière, fais naître une certitude vivante. Le Seigneur garde, le Seigneur soutient, le Seigneur combat, le Seigneur reste proche, et sa fidélité demeure inébranlable. Toi seul connais les profondeurs de l'âme. Tu vois ce qui a été gardé, ce qui a été enfoui, ce qui n'a jamais été dit, ce qui a blessé profondément, ce qui pèse encore. Lorsque le psaume parle d'ennemis et de guerre, cela inclut aussi ces combats intérieurs que personne ne voit. Il existe des batailles silencieuses, dans les profondeurs du cœur, que toi seul peux toucher parfaitement. Même lorsque tout semble oppressant à l'intérieur, tu es le Dieu qui garde l'âme. Tu soutiens l'esprit fatigué, tu vois le cœur blessé et tu restes présent, fidèle et puissant. Celui qui se tourne vers toi trouve la force de continuer à respirer sous le poids. Il trouve un refuge quand le cœur est chargé, du réconfort quand les mots manquent, du soutien quand la fatigue devient trop grande. Alors, en cet instant, tout ce qui est blessé, fatigué ou accablé peut être déposé devant toi avec sincérité. Rien n'échappe à ton regard. Chaque lutte silencieuse, chaque nuit difficile, chaque pensée lourde et chaque larme retenue sont vues par toi, qui prends soin avec un amour fidèle. Ce psaume montre qu'un cœur entouré de menaces peut rester ferme sous ta protection. David traversait des moments difficiles, subissait des persécutions, ressentait la pression, mais il a choisi de te faire confiance. Et cela parle profondément, car il y a des luttes invisibles qui épuisent, des pensées qui oppressent et des moments où le cœur a besoin de force pour ne pas s'effondrer. Le psaume 27, verset 3, dit : « Même si une armée campe contre moi, mon cœur n'a pas peur. Si la guerre s'élève contre moi, je reste confiant. Seigneur,
Cette parole montre que la peur peut surgir, que les pressions peuvent augmenter, que les difficultés peuvent encercler, mais il existe un lieu dans l'âme où ta présence soutient et protège. La sécurité véritable ne vient pas de circonstances faciles, mais d'un cœur qui apprend à se reposer en toi, même dans l'épreuve. Apprends-moi à rester en toi quand tout devient intense. Quand la peur veut prendre place, ramène mon cœur vers ta paix. Quand la faiblesse se fait sentir, déverse en moi une force silencieuse et puissante qui soutient sans bruit. Car c'est cela que révèle ce psaume. Un homme entouré de combats, mais gardé par Dieu. Un cœur sous pression, mais rempli de confiance. Une vie traversant des jours difficiles, mais soutenue par une présence plus grande que toute guerre. Et c'est ainsi que je veux demeurer devant toi, sachant que tu vois tout, que tu soutiens tout et que tu restes un refuge sûr pour chaque partie de moi qui a encore besoin de guérison, de repos et de force. Seigneur, il existe un désir plus précieux que toute chose, vivre près de toi, sentir ta présence et demeurer dans ta paix. L'âme est enveloppée dans l'intimité de ta présence, sachant qu'elle trouve dans ton amour l'endroit où elle appartient réellement. Tout peut changer autour de moi, tout peut bouger devant mes yeux. Pourtant, il existe une richesse qui demeure au-dessus de toutes les autres, être devant toi, connaître ton cœur et rester sous ta gloire. Le psaume 27, verset 4, dit « Je demande une chose au Seigneur, et je la recherche, habiter dans la maison du Seigneur tous les jours de ma vie, pour contempler la beauté du Seigneur et admirer son temple. » Père, ce cri m'enseigne que le plus grand besoin de la vie ne se trouve pas dans des mains remplies, mais dans un esprit abandonné à toi. Le bien le plus précieux ne réside pas dans l'accumulation de victoires humaines, mais dans une communion véritable avec toi. David a révélé une soif profonde, un désir pur, un choix intérieur qui place ton visage au-dessus de tout autre intérêt. Il désirait demeurer là où ta majesté est reconnue, où ta beauté touche l'âme, où le cœur s'incline en adoration sincère et trouve la plénitude. Moi aussi, je veux apprendre cela plus profondément. Souvent, tant de choses cherchent à prendre la première place, tant d'urgences réclament l'attention, tant de demandes surgissent. Pourtant, rien n'a la valeur de ta présence. Sans toi, même ce qui semble grand perd son éclat. Avec toi, même le jour le plus simple prend tout son sens. Ta présence remplit de vie ce qui était vide, apporte de la douceur à ce qui était sec et installe la paix là où il y avait de l'agitation. Je veux te chercher avec cette même sincérité, ce même amour, cette même détermination intérieure. Je veux désirer ta présence plus que des portes ouvertes, plus que des solutions rapides, plus que toute réussite qui ne vient pas de ta main. Je veux t'aimer pour ce que tu es, désirer ton visage plus que tes dons, valoriser ton nom plus que tout avantage terrestre. Car c'est près de toi que le cœur trouve une direction claire, un repos véritable et un sens pour avancer. Apprends à mon cœur à choisir l'essentiel. Apprends à mon âme à rester tournée vers le ciel. Apprends à mon esprit que le plus grand honneur de la vie est de vivre en communion avec toi, en contemplant ta grandeur et en étant transformé par ta sainteté. Car celui qui découvre la beauté de ta présence ne se satisfait plus d'une foi superficielle, ne se contente plus d'une recherche froide, et ne peut plus vivre loin de la source qui soutient, purifie et renouvelle tout intérieurement. Seigneur, un cri monte du plus profond de mon être, demandant direction et clarté. Montre-moi le bon chemin au milieu des nombreuses possibilités, des choix et des doutes qui se présentent devant moi. Il n'est pas toujours facile de savoir où aller. Les réponses ne viennent pas toujours au moment attendu. Mais je reconnais que ta main sait parfaitement où conduire chacun de mes pas. Le psaume 27, verset 11, dit « Enseigne-moi ton chemin, Seigneur, et conduis-moi sur une voie droite. Père, guide ma marche avec ta sagesse. Éclaire mes décisions, aligne mes pensées avec ta volonté et ne me laisse pas m'égarer sur des chemins qui ne viennent pas de toi. Au milieu des voies, des pressions et des incertitudes, fais que ta direction devienne claire en moi.
Donne-moi la paix pour avancer et la stabilité pour rester ferme. Il y a des moments où tout semble confus, où l'esprit cherche des réponses rapides et où le cœur hésite entre plusieurs directions. Mais je ne veux pas être guidé par l'impulsion ni par la peur de me tromper. J'ai besoin de ta direction. J'ai besoin de sentir que je suis conduit par une main qui voit au-delà de ce que mes yeux peuvent percevoir. Redresse mes chemins. Corrige ce qui est désaligné. Ferme les portes qui ne viennent pas de toi et ouvre celles qui font partie de ton plan. Mets de la lumière là où il y a encore du doute, de la compréhension là où il y a de l'incertitude, et affermis mes pas sur un chemin sûr. Que chaque décision soit guidée par ton esprit, que chaque choix porte ta paix, et que je sache au fond de moi que je suis conduit par toi. Car lorsque tu guides, il n'y a pas de confusion, pas de doute qui résiste, et aucun chemin qui mène à l'erreur. Ta direction est parfaite, stable et pleine de soins. Seigneur, prends entre tes mains tout ce qui tremble encore en moi, tout ce qui porte le poids des absences, des douleurs anciennes et des blessures que le temps seul n'a pas pu effacer. Tu connais chaque partie de mon histoire, chaque silence, chaque larme retenue, chaque blessure cachée. Il y a des zones en moi qui ont besoin de ton toucher. Toi seul peux atteindre ce que personne ne voit, et ta voix seule peut apaiser ce qui est troublé à l'intérieur. Viens avec ta puissance sur tout ce qui m'a affaibli, sur ce qui m'a profondément blessé et sur tout ce qui tente encore de voler ma paix. Je demande ton baume, ton renouvellement et ta miséricorde sur mon cœur. Lave par ta grâce ce qui a été marqué par la douleur. Visite avec compassion ce qui est brisé et établis en moi une restauration profonde et véritable. Ne laisse pas le vide parler plus fort que ta promesse, ni la tristesse prendre la place de ta présence. Relève mon âme, fortifie mon être, redonne vie à mon esprit et fais renaître en moi ce qui a été abattu par la souffrance. S'il y a eu abandon, apporte l'accueil. S'il y a eu dureté, apporte la douceur. S'il y a eu des nuits longues, apporte le repos. Guéris les paroles qui ont blessé, libère mon cœur du poids du passé et donne-moi la liberté de respirer sans oppression. Tu es le Dieu de consolation, de refuge et de secours. Je me réfugie sous tes ailes. Garde mon cœur de l'amertume, libère mon esprit de ce qui m'oppresse et remplis ma vie de ta bonté, de ta force et de ta lumière. Je ne veux plus rester prisonnier de ce qui m'a blessé. Je dépose devant toi chaque mémoire douloureuse, chaque tristesse cachée et chaque cri silencieux. Je crois que tu agis dans le secret, que tu restaures en profondeur et que tu fais naître la vie là où il n'y avait que des cendres. Verse sur moi une huile de joie. Habille mon cœur de paix. Affermis mes pas dans l'espérance et fais de mon cœur un lieu guéri, purifié et rempli de ta présence. Que ce qui était douleur devienne témoignage. Que ce qui était larmes devienne chant. Que tout en moi revive sous ton amour fidèle. Seigneur, il y a des moments où l'attente fatigue et où le cœur lutte pour rester debout. Il y a des jours où le silence pèse et où l'âme cherche un signe de ta présence. Le psaume 27, verset 13, dit « Je crois que je verrai la bonté du Seigneur sur la terre des vivants. » Je m'accroche à cette vérité, car elle soutient ce qui est encore fragile en moi. Ta bonté est vivante. Elle agit encore. Elle se manifeste encore. Même lorsque je ne comprends pas tout, je choisis de croire que tu agis, que tu entends et que tu prends soin de chaque détail. Soutiens mon cœur lorsque je faiblis. Fortifie-moi lorsque je doute. Couvre-moi de ta fidélité lorsque l'attente devient difficile. Car je crois que je verrai ta bonté se manifester dans ma vie. Le psaume 27, verset 14, dit « Espère en l'Éternel, fortifie-toi, et que ton cœur s'affermisse. Oui, espère en l'Éternel. » Je reçois cette parole comme une direction. Donne-moi la force de ne pas abandonner, la patience de continuer et la paix d'attendre. Apprends-moi à avancer avec une foi stable, une paix profonde et une confiance qui ne dépend pas des circonstances. Cœur fortifié, avec l'esprit gardé et la certitude que le Seigneur continue d'agir même lorsque tout semble à l'arrêt. Pendant que ce temps se déroule,
Il façonne mon intérieur, fait mûrir ma foi, ajuste mes chemins et prépare tout ce qui est encore en formation. Car je sais que ton temps est parfait, que ton soin est complet et que ce qui vient de toi arrive au moment juste, apportant paix, confirmation et plénitude à tout ce que je dépose aujourd'hui devant ta présence, Seigneur. Devant ta présence, mon cœur trouve un lieu où la peur perd sa force, où l'anxiété commence à se dissiper, où l'âme fatiguée recommence à respirer plus calmement. Le psaume 27e conduit précisément vers cet abri, car il ne naît pas d'une vie sans combat, mais d'un cœur qui a appris à lever les yeux vers le ciel au milieu de l'épreuve. Et cela me parle profondément, car il y a aussi des jours où tout semble trop lourd, des moments où l'esprit se remplit de pensées difficiles, des instants où l'intérieur a besoin de secours, de direction et de sécurité. Alors je me tourne vers toi avec sincérité, car en toi seul se trouve la lumière pour ce qui était devenu sombre, la stabilité pour ce qui tremblait et la paix pour ce qui était agité à l'intérieur. Père, ce psaume me rappelle que la véritable sécurité ne réside pas dans l'absence de combat, mais dans la certitude que ta main demeure sur ma vie. Le monde peut changer, les personnes peuvent faillir, les nouvelles peuvent effrayer, les jours peuvent commencer lourdement, mais ta présence reste stable, puissante, sainte et fidèle. Lorsque tout autour de moi tente de m'entraîner vers la fatigue, l'insécurité et le découragement, ta voix me rappelle qu'il existe encore un refuge, qu'il existe encore une protection sous tes ailes. Et lorsque cette vérité atteint le plus profond de mon être, quelque chose en moi commence à se réorganiser, comme si ta paix remettait de l'ordre dans ce qui était confus, agité et blessé. Dans le psaume 27, il est écrit qu'au jour de l'adversité, le Seigneur cache celui qui crie à lui dans son abri, le protège et l'élève en lieu sûr. Je m'approprie cette vérité, car je sais qu'il existe des jours difficiles, des saisons lourdes et des pressions qui cherchent à voler la paix. Mais je sais aussi qu'il existe un refuge en toi, une protection réelle, invisible, mais puissante, qui entoure ma vie de tous côtés. Rien n'échappe à tes yeux. Rien ne passe inaperçu devant ta majesté. Rien n'est trop petit pour ton amour, ni trop grand pour ta puissance. Seigneur, ce psaume fait aussi naître en moi une soif profonde de ta présence. Plus que résoudre des problèmes, plus qu'ouvrir des chemins ou répondre à des questions, mon âme a besoin de demeurer près de toi. Car il existe une faim que rien sur cette terre ne peut combler, un vide que ni les succès, ni les approbations, ni les facilités ne peuvent remplir. Ce que mon esprit désire réellement, c'est la communion avec toi, la proximité avec toi, la sensibilité à ta voix, à ton action et à ton soin dans les moindres détails. Quand ma vie se rapproche de toi, tout prend du sens. Quand mon esprit s'incline devant ta volonté, mon cœur retrouve son équilibre. Quand mes jours sont vécus sous ta lumière, même ce qui semblait sans issue commence à changer de perspective. Père bien-aimé, ce psaume m'enseigne que la foi véritable n'est pas l'absence de peur, mais la décision de continuer à te regarder lorsque tout semble incertain. Moi aussi, je connais les nuits longues, les inquiétudes, les moments où le cœur est serré et l'esprit agité. Mais ce psaume m'élève vers un lieu plus haut. Il me retire du courant de la peur pour me placer sur le rocher de la confiance. Il me rappelle que ma vie n'est pas livrée au hasard, ni aux émotions, ni abandonnée dans la douleur. Ma vie est entre tes mains, et cela change tout. Visite chaque partie de moi qui a encore besoin de guérison. Touche les souvenirs douloureux, apaise les émotions agitées, répand ta paix dans les zones fatiguées. Éclaire mes pensées, redonne de la force à ce qui est affaibli et rallume le courage là où l'espoir faiblissait. Établis en moi une foi solide, profonde et vivante, fondée non sur ce que je vois, mais sur ce que tu es. Car tu restes le même Dieu qui console, fortifie, protège, guide et soutient. Apprends-moi à attendre en toi. Attendre en toi, ce n'est pas rester vide ou perdu, mais rester ferme intérieurement, garder l'espérance vivante pendant que le temps passe, laisser ta sagesse agir là où ma précipitation ne peut rien. C'est se reposer sans abandonner, croire sans se durcir et continuer à espérer même lorsque ce que mon cœur désire n'est pas encore arrivé. Donne-moi cette persévérance, cette paix et cette stabilité qui ne se brisent pas face à l'attente.
car ton temps porte la beauté, le sens et la justesse parfaite. Que ce psaume ne soit pas seulement un souvenir, mais une vérité vivante en moi, présente dans les jours difficiles, dans les moments de fatigue, dans les silences et dans les décisions. Que chaque parole fortifie mon esprit, purifie mon cœur et aligne ma foi, en me rappelant que tu es mon refuge, ma lumière et mon soutien. Reçois tout ce qui est en moi, mes pensées, mes peurs, mes rêves, mes fragilités et mes combats intérieurs. Je dépose devant toi ce que je peux exprimer et même ce que je ne sais pas dire. Accompagne-moi partout où j'irai. Garde mes pas, protège mon esprit, fortifie mon cœur et fais de ma vie un témoignage vivant de ta paix, de ta présence et de ton amour.